MAC Prabha Chandra Taro, Karbi Anglong Autonomous Council EM nangmandet pen aphi methang asaikam mate soil conservation asaikam along an kedamtang Paipai niphai pho arni Kohora along kahumri pedodamlo. Bangso kahumri dam ahut Silonijan Range pen pangchengponsi Deithor Range lapen Kohora Range an kahumri pedodamlo. Paipai niphai pho adap porphai 11 apor ahut EM Taro asangho aphan pherangke ahin pen sai amo keklemponji aputhak karjupon ahut kachethakdun ke kadokave asai amo elom sovet pen ke klem patang un-e sitame ningkan pho angbong sai do-an klemponji pusi thanpon. Nangtum aphanta choro nangpajirlo. Neli jasemet dak nanghumri apot nangtum ta birta along pen neliphan nanghumri chorolo. Ahokpet abang ke ilitum ning chethenei, dynamic energetic leader mate Karbi Shiromoni Doctor Tuliram Ronghang, alangli non a-cabinet along mate neliphan executive member si nanghokponlo. So nanghok pen neliphan api a-department an neli chehumri. Lasi so chehumri along non soil conservation ta neliphan tang a-department lo. Lasi neli chehumri bomlo, neli adak adak ko-an man neli apor kelong thek an ke, lasi laso chehumri bom angbong amat tuve daksi neli kesalo. Dak ko kipima kenai kechok kechokche kenang lang, keklem nang lang, kabor-i nang lang ason an ke neli dak a-DO kehai lapen ranger kehai atum pen neli chingki chethanlo, lapen rong asar pen chingki longlo. Neli kopai. Dak te bohai neli arleng arong ta do. Pen sorkari gaonbura ta tumi chetonglo, rong gaonbura pen chetonglo. Lasi kadokave mesen pen keklem nangji kedo lang. Ta ilitum mane angkang kethe-o alongri the-o 10,434 square kilometer above do. Lasi iboyet paklar petji pu abang ke ilitum aphan ason aphan provision avelang. Alangliphan Kaji Ronghangpi amen pen kesang ahem Memorial Gate lapen extension of Kaji Ronghangpi Children Park asai chengcherek aputhak karjudun ahut nangkethakdun ke neli non amat chininelang lapen kopi asai kam pen tong bangso asai keklemji ne ke thangnat ta chininelang. Lasi soil asai kam along thang notice lapen order avelang seta neliphan nangkapinpurdun apot ning aronglo pusi nangthakdun. Sontin alam semi neli ilitum Chief Executive Member mate Doctor Tuliram Ronghang ilitum ning chethenei sir aphan chingki chethan pensi neli ason ason angdeng angdeng keklem ponji si neli ning hang. Lasi nangtum tame cherap chetu nangdodun ingon. Hala dak, 2020 March 9 arni dak long-e kesom tang dolo Kaji Ronghangpi Memorial Gate lapen extend hala Kaji Ronghangpi amen pen IB. Anparke extension of Kaji Ronghangpi Children Park labangso abang non aname asai chengchelang kopi keboi pen tong la chengcherek ni thanji ma? Labang a-department kopi pen ma pu alam chotlo. Labang jongsi dak a-department pen pu alam abang ke neli chininedetlo. Neliphan nangthanthe. Akaprek a-department pensi laso abang an along-e kesom pulote halaso department aphan charju nangkokpo. Dak abang pute lason. Sa adim ke dak Kohora along ma lo? Kohora pusitame a-department kaprek kaprek atum pen keklem aninghang, kabor-i aninghang ta do tahai mimi. A-planning ba tourist department ta do, forest atum ta do, and others department ahin pen sitame kabor-i. Lapu kachingvai ke hoito CM sir pen kedo tahai mimi. Ladak kopi tong ne technically a-problem kopilo ne labang te neli chininelang. La soil conservation pute laso abang doni ave ne. Ave ke ave bon arokom, lasi neliphan ta alanglitum officer atum ta nang brief bide. Acha, acha. Jongsi nelitum sorry, nelitum a-department pensi laso abang aphrang along-e kesom pini pute laso alam ta nangtum chingvai ponpo. Nangli nang-arjulo melo, nangpinpurdunlo melo. Soil Department aputhak Golaghat District pen ahoi nangkepet aputhak sitame lamthe arjudun lapen ahokpet department alongle jongsi nangkepet dovek pulote madu akhei aphan sitame eviction asai klempon nangkokpo puta thanpon. Atum ta choningri thekser pulote kehang kasarlang pen lok kechunji anta. Choningri thek pulo tangte, chingki thek, convince thek pulo tangte, hoito arnisi kechunji angthek ta do-i, aro both aning kehang abang nang mane kachekroi kacheton abang kanai both district. Lapen isiver a-district pu alam abang kechokche. Ilitum kejong ke hadak an pu tahai lo mimi. Bang ta hadak an pu nangjongkok tahai lo mimi. Laso abang controversy dokok pulote bang ta lahai abang ke alam do dokokpo, mo aphi sitame nanglitum dak kedo arat atum alongri ahoi along kedo arat atum sitame cheroktok pen nanglitum chebor-i pen la council sitame nangcherapdun nangji, nelitum nangcherapdunpo. Lake kadokave ilitum Assam government arideng si do, Assam government aphan itum convince thek pote chundet tahai. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.